Helo, fi di Gwen Gwenwr a dwi'n mynd i ddysgu chi sut i chwarae temporin heddiw. Da chi'n gorfod trio osgoi yr pobl bach ddod ar ôl chi a trio casglu'r coins i gael bobl newydd. Da chi'n gorfod sweipio i fyny wrth jympio a troi'r chwith neu dde i fynd i'r ochr. A da chi'n gorfod symud y tablet neu iPad i fynd i'r ochrau i hel y coins ac sweipio o dan i osgoi y tân. Ac da chi'n gorfod trio casglu gymaint o coins na da chi'n gallu. Da chi'n gallu troi'r chwith neu dde. Ac os da chi methu jympio, da chi wedi disgyn so da chi wedi colli. Hwyl fawr.